RVA Zomi Tedim Tongluan online panin keimah Sia Michael Kang Lian in ah tuni lungdamna Lai Siangtho tawh lungdamna thu tangkona kong nei ding hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 15, a neu 21 pan 28na sungah bang mu hiam cih leh Kanaan numei le Topa Jesu kihona, Kanaan numei upna, nupinu upna i mu hi. I Topa Jesu leitungah hong vah lai in ah Sidon khuapi gam sung teng, Tyre khuapi tengah hong vak in ah tua lai, tua gam sungah a teng Kanaan numei khat in ah Topa Jesu a muh ciangin ah va delh in ah, amah in ah, David suan Topa aw, hong hehpih in, ka tanu in ah dawi vei in gim mahmah hi, ci-in ah kikoko hi. Tua a kikokona, a kikoko hangin ah Topa Jesu in kam khat zong dawng lo hi, ci i mu hi. Tua ciangin ah nungzuipite in ah, hih nu pen hong i paina peuh ah hong zui kawikawi in ah awng awng ahih manin nawngkai hi, a ciah kik nadingin thu pia in, ci-in ah Topa Jesu kiang thum hi. Tua ciangin ah Topa Jesu in bang gen hiam i cih ciangin ah, kei pen tuu banga a mangthang Israel mite kiang bekah kei hong kisawl hi, ci-in ah Topa Jesu in dawng hi. Tua ciangin ah nupinu in ah kiko teitei in om ciangin ah Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, tate nek ding ui khawite piak ding kilawm hiam, ci-in ah na dawng ngeungau mawk hi. Tua bangin a dawn ciangin ah nupinu pen Kanaan hi, Kanaan numei, nupinu pen lungkia tuan loin a upna kip hi. Tua ahih manin amah in ah a Topa sabuai tung panin a kiasuk an nengte a ui khawite in zong ne buang hi lo hiam, Topa aw, hong hehpih in, ci-in kiko hi. Tua bangin a kiko teitei a, a nget teiteina Topa Jesu mai-ah va pai in khuk dingin a va nget ngeungau ciangin Topa Jesu in lamdang sa hi. Nupi aw, na upna lian taktak hi, na deihna bang hong piang ding hi, ci-in ah Topa Jesu in hopih a, tua laitakin a tanu dam pah lian hi, ci tuni lungdamna Lai Siangtho sungah i mu hi. Hih nupinu, Kanaan nupinu upna thupi hi. Tua ahih manin ah tuni-in i Topa Jesu in ah leitungah a diakdiakin hong vah lai in ah Galilee gam sung, Kanaan gam sung teng hi ta leh, Jerusalem kimte, Tyre khuapi khawngah hong vak in ah, hih Tyre khuapi Sidon a kici khuapi ah hong pai ciangin ah, i zaksa mah bangin ah, tua khuapi ah hong pai ciangin ah Kanaan numei a kici nu khat, nupi khat pen lungkham mahmah, bangzah lungkham ding, a tanu in dawi vei, dawi in bawlsia, gim mahmah, si dekdek, kephak mahmah, haksa mahmah. Tua pen amah in ah Topa Jesu hong pai hi cih a muh ciangin ah, amah in ah ka tanu damsak thei hi, hih pen Pasian nasem, Pasian ta hi cih pen amah in ah upna muanna Pasian hi cih khat pen amah lungsim sungah na nei khin hi. Tua ahih manin ah na nei khin ahih manin ah amah in ah bangci hiam cih leh, Topa Jesu kiangah kiko in ah, David suan Topa aw, kei hong hehpih in, kei hong hehpih in. Ka tanu in ah dawi vei in ah gim mahmah, nasia mahmah ahih manin hong damsak in, ci-in ah a kikoko hi. Tua a kikoko ciangin ah Topa Jesu in ah dawng lo, phun lo, pau lo in om hi. Paisan lel hi, paipai hi. Ahi hangin ah tua nupinu pen lungkia tuan lo in ah a paipaina a kawi a mahmah zuizui hi. Tua numeinu pen Tyre khuapi le Sidon khuapi gam sungah Topa Jesu a vah laitak a, tua khuapi sungah a om numei khat na hi. Tua ahih manin ah amah in ah a awlmawh loh hang lungkia lo in ah Topa Jesu in ah damsak thei cih upna pen kiptakin ah Topa upna na nei. A kikoko ciangin ah a nungzuite khawng in zong dongkholhsa ahih manin, hih numeinu pen khawl thei tuan lo, na dawn loh hangin ah khawl lo, awng teitei, kiko teitei ahih manin ah amah a inn ah ciahsak in, bilam hi, bengngong hi, nawngkai hi, a ci hi mai hi. Topa Jesu in ah bangin na na dawng hiam? A neu 24na sungah, tuu bangin a mangthang Israel mite tung bekah kei hong kisawl hi, ci mawk hi. Tua ciangin ah, tua a cih khit ciangin ah Topa Jesu kiangah nupinu thum teitei, awng teitei, a Aman bang ci lai hiam cih leh, tate nek ding, uite piak ding kilawm hiam ci mawk hi. Hih ci ngaihsut ciangin ah Jesu Khrist Topa pen Israel mite ading bekin hong pai tawh kibang hi. Ahi zongin hih thu i telna dingin a diakdiakin Jesu Topa pen Jew minam sung panin ah, Abraham suan panin ah, Isaac, Jacob, Israel minamte sung panin ah, Jew minam sung Joseph, Mary, a diakdiakin ah Mary sung panin hong suak hi a, David suante ahih manin ah amah pen mihing suahna za a za, Pasian suahna za a za ahih manin ah, amah in ah a mi Israel mite damlote damsak in ah, khelbaite lam pai theisakin, phakna na veite damsakin, dawi veite, dawite hawlkhiatsakin, damsakin, a sisa nangawn a thokiksak hi a, na hoih tampi tak tua Israel gam sung tengah sem masa hi. Sem masa hi mah, amah mihing ahih manin ah leitung ngaihsutna tawh a ngaihsut ciangin ah Israel mite it mahmah hi, a mangthang ka mi Israelte ci-in ah. A hangin ah Israel mite in amah tampi in a san zawh loh hangin ah, amah in ah Pasian i ngimna gelna mah bangin Pasian in ah amah um le amah a bel, amah a muang mi khempeuh deidan lo in ah, a hong sawlpa Jesu Khrist nasepna a tun nading le hih numeinu in ah, hih ei mi Gentile mite in Israel mite sangin ah Messiah hong gumpa Pa Pasian Topa Jesu i upna, i muanna, i upna hangin ah a um mi khempeuh in hotkhiatna a ngah nading lahna in ah Kanaan numeinu in ah ama upna khauh in ah a nget teitei ciangin ah, tate nek ding, uite piak ding kilawm hiam a cih ciangin ah, tua Kanaan numeinu zong, nupinu zong va pai in ah Topa Jesu i mai-ah va khukdin lian mawk hi. Amah khukdin takin ah, khukdin a sabuai to, a Topa sabuai tung pan a kia an nengte nangawn a kikhawi, a khawi uite ne buang hi lo hiam a cih ciang Topa Jesu in pen lungkim mahmah hi. Nupinu upna kip mahmah hi, thupi mahmah hi, khauh mahmah hi. Nupinu aw, na upna lian mahmah hi. Nupinu aw, na upna lian taktak hi. Na deihna bang hong tung ding hi, ci-in Topa Jesu in a tanu damsak hi. Tua mah bangin tuni in ah ute naute, Pasian in ah, Topa Jesu in ah kuamah in, kuamah deidan nei lo. Mi khempeuh amah um a, amah bel, amah a zong mi khempeuhte tungah damlote damna, kha cidam lote kha cidamna, pumpi damlote damna hong pia nuam in ah Topa Jesu hih leitungah hong pai hi. Amah pen itna le hehpihna tawh kidim hi. Tua ahih manin ah i ngaih, i lunggulh khat, i kitangsap khat ahi, i tate cidam nading, i tate pil nading, i innkuan sungah i enhuai innkuan suakin nu le pate ahi zongin, nute tate, mo le teekte kikal ahi zongin ah, ki-itna kilemna tawh tuni-in noptakin vangam malepte sinin ah, tuni-in ah Abraham mite ading thupha i hih zawh nadingin, i lunggulh thupha i tate in ah nu le pa zahtakin, nu le pa thu mangin, nu le pa deihna bang gamta in, nu le pa angtanna tanu tapate ahi ding i deihna i ngetnate hi ta leh, tuni-in ah mote zong teekte angtanna, teekte zong mote i lungnopna, nu le pa zong tate adingin a belhtak singlim banga angtanna kipahna i hih nading i ngetnate ahi zong, i cidam nading i ngetnate ahi zongin ah, i lunggulh thupha tuamtuamte pen tuni-in ah i nget ciangin lungsim takpi tawh hih Kanaan nupinu mah bangin i nget leh pen ngah taktak ding hi. Tua ahih manin ah lungsim kitamkham zante Topa in damsak hi. Tua ahih manin ah i lungsim takpi tawh, hih Kanaan numeinu in ah a lungsim takpi tawh Topa Jesu in damsak hi ci-in ah lungkia loin nong zuipite in ciahsakin kham in a ci a, Topa Jesu in kam khat zong a dawn loh hang zui, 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 nisapi nuai ahi zongin, suntangpi ahi zongin, zan ahi zong a nung zui, zui in ah a tanu dam nading a nget teiteina hangin Topa Jesu in, nupinu aw, na upna lian taktak hi, na upna bangin hong piang ding hi a cih ciang a tanu hong dam pah hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ute naute, Pasian Jesu Topa pen itna tawh kidim hi. Amah a beel mite, amah a muang mite huh takpi hi. Topa huh hi, lungkham hunin a mite huh a, amah a beel mite bitakin kem hi ci-in ah, huh a lian khat neu sagihna Topa kammal ah i muh mah bangin ah haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo thei Topa in hong ompih lam kitel peuh leng ci-in ah, laphuak siamte in a phuah mah bangin ah haksatna tampi tak i neihnate sungah lungkia loin ah Topa belin, Topa hoihna sinin, Topa muangin, hih Kanaan nupinu bangin ngen teitei leng Topa in i kitangsapna lei thupha, van thuphate hong pia taktak ding hi. Topa in hih Kanaan numei mah bangin upna nei-in i lunggulh thuphate, lei thupha, van thupha a sang kim ciat thei dingin mimal khat ciat Topa in a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Ka lungdam hi.